Дорогие мои подписчики, у меня есть для вас хорошая новость. Харебаты Марта презентаци сарӕзта йӕ ног зарӕг Это все не то. Зарджытӕ ххӕст кӕны псевдоним Марсаланаимӕ. Зарӕг фыст у фӕсивӕдӕн. Йӕ автортӕ сты Мартӕн йе мгӕрттӕ ӕмӕ йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уый сӕрмагондӕй фыст ӕрцыд зарӕггӕнӕгӕн. О людях, которые не могут найти свой идеал в этой жизни. Тема немножко грустная, но мы постарались сделать аранжировку веселую, то есть под которую можно потанцевать. То есть эта песня, она для молодежи. Я знаю, что ты можешь, как никто, Согреть меня, укрыв своим пальто. Ищу везде знакомые черты. Не то, не то, не то. Хуссарирыстойнаг зарӕггӕнӕг Марсалана ӕппӕт йӕ зарджытӕ ныффыссы Дзӕуджыхъӕуы Плиты Муратмӕ. Марта куыд фехъусын кодта, уымӕ гӕсгӕ кӕд зарӕг популярон суа, уӕд ыл сисдзӕн клип дӕр. Смотрю сейчас на отзывы, вроде бы эта песня людям очень сильно нравится, поэтому, возможно, мы снимем клип, но чуть попозже. Марта ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, йӕ рагӕй фӕндыд ацы стилы зарӕг сыххӕст кӕнын. Ныр хъуыды кӕны ацы музыкалон фӕдыздӕхӕнмӕ рахизыныл дӕр. Фӕстаг азты дзӕвгар фӕкъаддӕр сты ахӕм ног разӕнгардгӕнӕн зарджытӕ ӕмӕ наци сӕндидзын кӕнынӕн та сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Тыбылты Эльвира, Цоциты Марианна, Коцты Аида, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон».